Episode 1. Batuk. Batuk merupakan reaksi alami tubuh ketika ada substansi asing yang masuk ke saluran pernafasan seperti debu dan alergen lain. Namun, batuk bisa terjadi karena adanya penyakit lain yang diawali dengan batuk, entah itu kering ataupun berdahak. Batuk kering dan batuk berdahak tentu memiliki perbedaan yang sangat jelas. Perbedaan batuk kering dan berdahak. Satu hal signifikan yang membedakan batuk kering dan berdahak tentu ada tidaknya lendir yang dihasilkan. Berikut penjelasan dari perbedaan batuk kering dan berdahak. Batuk kering. Batuk kering adalah batuk yang terjadi tanpa menghasilkan lendir. Penderita batuk kering umumnya akan mengalami batuk ini terus-menerus dan sulit dikendalikan. Selain itu, batuk kering menyebabkan seseorang merasa gatal dan kering pada bagian belakang tenggorokan. Batuk kering adalah sinyal bahwa sistem pernafasan seseorang mengalami iritasi atau peradangan. Biasanya, batuk kering akan terjadi beberapa hari setelah ada infeksi saluran pernafasan. Saat seseorang telah sembuh dari batuk berdahak, batuk kering bisa saja masih bertahan hingga beberapa hari atau beberapa minggu kemudian. Penyebab batuk kering dapat muncul oleh beberapa kondisi seperti asma, reflaks asam lambung atau GERD, postnasal drip, infeksi virus, pertusis, dan juga penyakit jantung. Batuk berdahak. Dahak atau lendir yang dihasilkan saat mengalami batuk berdahak terjadi sebagai respon perlindungan diri alami tubuh. Contohnya, saat ada infeksi yang masuk ke tubuh, sistem pernafasan akan memproduksi dahak atau lendir untuk menangkap alergen atau patogen tersebut. Batuk berdahak dapat disebabkan oleh beberapa kondisi seperti asma, bronkitis kronis, postnasal drip, cystic fibrosis, dan pneumonia. Cara mengobati batuk kering dan berdahak. Batuk kering diobati dengan jenis obat antitusif yang mengandung dextrometropan. Sedangkan batuk berdahak akan diberi obat yang mengandung ekspektoran yang mengandung guaifenesin sehingga dapat mencairkan dahak dan membantu mengeluarkannya lebih mudah. Meski demikian, langkah yang paling tepat untuk mengetahui apa yang sedang dialami adalah dengan memeriksakan diri ke dokter. Lewat pemeriksaan menyeluruh, dokter bisa menentukan diagnosis batuk yang dialami dan memberikan pengobatan yang benar.